Muboh na. Teungku Chik di Pasi. Beliau watèe ka lheueh meuninggai donya meureubot janazah. Abu, meunyoe ubé umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid. Abu, meunyoe ubé umu droe kuburan droe lam lampôh dayah. Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bèk tareubot janazah lôn. Inoe lôn damé jeuet nyak, jeuet Abu, geuteubiet Abu Waido mak u luwa rumoh geudong. Geucok tungkat geumat, tungkat nyan ka lôn tuan mat bak meuseujid, ileubeue mantong ateueh mimbar meuseujid tuha. Ka lôn tuan potong mantong dak malam nyoe tungkat nyan geurhom Abu Waido. Geurhom tungkat arah Ka'bah. Geulakèe peutuju bak Allah, "Ya Allah, pat saja rhot tungkat lôn, di situlah kuburanku." Geucok tungkat Abu Waido geurhom meulayang-layang, meulayang-layang dipo tungkat. Ho ipo tungkat, ié leubeh keu mantong bak binéh pasi keunan rhot tungkat Abu Waido. Maka di sinan keuh kuburan Teungku Chik di Pasi nyang beunama Teungku Syekh Abdul Salam nyang tabunan Teungku Chik di Pasi. Watèe tsunami baroe hana trok ié keunan. Geubeudôh ulama Aceh geujak uko jiôh dipo tungkat. Dalam saboh riwayat 21 batèe kureueng bacut dipo tungkat geurhom di Teungku Chik di Pasi Abu Waido. Meunyoe tapeugah bak aneuk Aceh, mak ulama Aceh geurhom tungkat 21 batèe kureueng bacut, peue dikheun nyan hai mat bak ileumèe akai Teungku. Meunyoe tapeugah bak aneuk Aceh hantom peunah tinggai bak dayah, hantom peunah jijak beuet bak dayah, hantom peunah jideungoe ulama, meululu jak sikula hana jibeuet, nyoe taceurita nyan masalah ulama Aceh geurhom tungkat, nyan hai mat bak ileumèe akai Teungku. Payah tatanyong ma akai kah göt, akai kah göt. Nyang keujeuet hana tabeuet kitab tauhid, salah tamari jeuet keu kafé. Nyang keudua hana tabeuet ileumèe fiqah, roh lam salah buet tajahé. Nyang keulhèe hana tabeuet ileumèe tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet hana tabeuet ileumèe mantek, pih tatuh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh nyan tuha peuet, tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon na takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon na takheun tuha 10. Pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Inan kata-kata tuha peuet. Peuet boh ileumèe wajéb malém ureueng Aceh meunan dayah. Maka, bèk takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Tacok sidroe teuk Teungku Chik di Langit Lôn Kuto Pidie Jaya. Nyan nyang karang kitab lapan mak, nyang karang kitab lapan. Walaupun kitab nyan jiteubiet di Semarang, mantong bahasa Aceh malapeh kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah, wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langit Lôn Kuto, mantong bak lapék kitab lapan, walaupun kitab nyan jiteubiet di Semarang. Akbarul Karim, nyang karang di Abu Hasan Krueng Kalé. Na katuri nyan Abu Hasan Krueng Kalé, Syekh Tujoh. Pat lahé di Sanggeue Pidie. Pakon lahé di Sanggeue Pidie, ubé na ulama Aceh, binéh mandum Beulanda geuplueng keunoe Pidie. Maka Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sanggeue. Nyan Syekh Tujoh. Pakon geuboh nan Syekh Tujoh, ban saboh mak geujeuet keu Syekh tujoh droe. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé ngon Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas aneuk Teungku Syekh Haji Abdul Rahman. Teungku Jam Meulaboh, Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Fadil aneuk Teungku Syekh Haji Lakbadah. Syekh Haji Lakbadah aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geuboh nan Syekh Tujoh. Nyan Abu Hasan Krueng Kalé. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Panté Lima Pidie Jaya. Nyang cipta nama TNI di Indonesia, Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya. Pakon geuboh nan Pak Syam'un Gahru, Gahru hanya gadée Harun, gadée nan mak, Harun nan yah. Nyan gobnyan nyang cipta nama TNI di Indonesia. Maka Aceh nyoe hana bangai. Pakon Aceh geupeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Le that hikmah-hikmah. Mi.